Haino hai tang sal horo khoroksa Bangladeshi tei khoroknwi India hani dalalno romwi Dharmanagar thanani police rokni yago yapharwi rwkha BSF jawan rok. Paithago kwrak salo borokno dorbar nogo tisakha Dharmanagar thanani police. Salbrumno hor andaro dalal rokni yak romwi India hao phaiwi tongmani Bangladeshi rok. Abo hai kheno dalal rokni yak romwi India hao phaimani jorao no Dharmanagar thana amchaio BSF jawan rok bai arrest khlaijakha khoroksa Bangladeshi tei India hani khoroknwi dalal. Patimungo saimankha, tom tom bai khe borok thangwi tongmani hwnwi abo hai jorao no BSF jawan rok bai romjakha hwnwi. Aboni yagulo Dharmanagar thanani police rokni yago yapharwi rwkha BSF jawan rok a manjaknai Bangladeshi tei dalal rokno. Patimungo romjaknai Bangladeshi ni mung Sumen Sheikh tei India hani dalal rokni mung Islam Uddin tei Rujel Mia, abo hai hwnwi no sakha Dharmanagar thanani police. আজকে কোম্পানি কমান্ডার বিপু মালাকার বস্তি, শ্রী অভিষেক কুমার, অ্যাসিস্ট্যান্ট কমান্ডান্ট, উনি তার স্টাফদের সহযোগিতায় একটা বাংলাদেশি নাগরিক সুমন শেখ নামে একজন ব্যক্তিকে আটক করেছেন এবং একটা টুকটুক সহকারে আটক করেছেন। ওর সঙ্গে ইন্ডিয়ান টাউট ছিল ইসলাম উদ্দিন, রজল মিয়া। ইসলাম উদ্দিনের বাড়ি হলো ওয়েস্ট চন্দ্রপুর এবং রজল মিয়ার বাড়িও সেম ওয়েস্ট চন্দ্রপুর। তো ওদেরকে আটক করে আমাদেরকে হ্যান্ড ওভার করেছে। তো যে বাংলাদেশি ন্যাশনাল সুমন শেখ, তার থেকে প্রায় 22,500 টাকা বাংলাদেশি কারেন্সি রিকভার হয়েছে এবং আমাদেরকে হ্যান্ড ওভার করেছে একটি টুকটুক সহকারে। একটা টুকটুক আটকানো হয়েছিল। হ্যাঁ, তো তারপর আমরা একটি স্পেসিফিক কেস নিয়েছি, যেটা ধর্মনগর থানার কেস নাম্বার 4, 2025-এর 4 নম্বর কেস। সেকশন হইল 3 of passport act এবং 14 of foreigner act, 143 BNS human trafficking এবং 3 of Prevention of Damage of Public Property। এই সেকশনে ওদের বিরুদ্ধে আমরা কেস নিয়েছি এবং আগামীকালকে ওদেরকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করব। Aboni yagulo no a Bangladeshi ni yago naitugwi manjakha 22,500 cash rang. Aboni yagulo romjaknai rokno kwrak salo Dorbar Nagar tisakha police. Bureau Report, Chini Khorang.